vamos a analizar las características que se deben de revisar a la auscultación de los ruidos respiratorios de forma normal y algunas anormalidades. La finalidad de la sesión es que te quede claro qué debes de revisar cuando estás haciendo la exploración, la auscultación en el paciente con un problema respiratorio. Entonces vamos a empezar por cuáles son los ruidos que debo de auscultar de forma normal y qué características debo de analizar en cada uno de ellos. Mis ruidos normales se integran básicamente en 3 y te pido que recuerdes, no es necesariamente la única forma de clasificar los ruidos. Sin embargo, considero que es una forma muy sencilla de hacerlo y que siempre te va a traer la información a la mente cuando estés delante de un paciente. Entonces, no es la única forma de clasificarlos. Hay mucha bibliografía al respecto, revísala y llega a tus propias conclusiones, que también es muy importante. Estos 3 ruidos podemos clasificarlos de esta forma: el soplo laringotraqueal o laringio, la vibración vocal y el murmullo vesicular. Tienen diferente origen. El soplo laringio pues es el que se origina en la vía aérea superior, el murmullo vesicular a todo lo largo del parénquima pulmonar y que está en contacto con la pared del tórax. La vibración vocal pues se puede escuchar también a través de toda esta segmentación. Y hay características que tengo que explorar en cada uno de ellos, como es la fase, que se trata del momento en el que estoy haciendo la auscultación respiratoria. Quiere decir que es la inspiración y la expiración. La frecuencia, que me habla del número de eventos, o sea, de inspiración y expiración, que suceden en una unidad de tiempo. Eso también se maneja por rangos, de acuerdo a los grupos de edad, pero cuando supera el número del rango o está por debajo, le llamo como una alteración, ya sea taquipnea o bradipnea. Simetría. La forma en la que divido el hemitórax en 2 o en regiones y que puedo comparar la una con la otra. Entonces puedo tenerlo simétrico o bien asimétrico. Tono y timbre. No quiero abrumarte con las definiciones de tono o de timbre, pero sí quiero que te acuerdes que el timbre me dice si el ruido es agudo o bien es grave. Y el tono me puede decir si es alto o bajo, pero sobre todo me dice una característica. ¿A qué se parece el ruido que estoy auscultando? Y eso me ayuda mucho cuando tengo ruidos agregados anormales. La duración. Depende del sitio del tórax donde realice la auscultación, pero generalmente tengo una relación de 2 a 1, más larga la inspiración que la expiración. Puede ser 3 o 4, depende de la región del tórax donde lo ausculte. 4 serían las partes más basales. ¿Esto a qué se refiere? La forma en la que escucho el ruido es más larga la inspiración si la comparo con la expiración. La auscultación. Si yo hablo del fenómeno de la respiración como un fenómeno fisiológico, esto sucede distinto. Solo estamos hablando de auscultación. Ritmo. Pues es la cadencia, la simetría que tiene en relación al tiempo ruido que se está produciendo. Solamente puedo tener 2, o es rítmico o es arrítmico. Dentro de las arritmias incluso puedo catalogarlos en algunas específicas. También tengo el sitio, que me dice el lugar en donde voy a hacer la auscultación, y esto lo puedo catalogar por regiones anatómicas, que en una práctica posteriormente lo vamos a platicar así. Y por último, los ruidos agregados, que son los anormales que puedo auscultar. De forma general, y te lo vuelvo a repetir, analiza la bibliografía. Te vamos a recomendar algunas bibliografías para que lo puedas revisar, pero en forma general creo que esta clasificación es la que puede ayudarte. No es la única, pero creo que es muy útil para que lo entiendas de inicio. Puedo clasificar los ruidos en secos y en húmedos, de forma general. Los secos me podrían involucrar 3 tipos de ruidos distintos: un roncus, una sibilancia y un estridor. ¿Cuál será la diferencia? Pues de todos estos ruidos debo de identificar dónde se sitúan, debo de identificar la fase en la que se escucha, el timbre, incluso el tono. Entonces, un roncus se identifica más en las partes superiores porque deriva de la vía aérea grande.
llámese la tráquea, a veces los bronquios principales. Sucede más frecuentemente, tiene un predominio de fase, y esto sucede más frecuentemente durante la expiración y tiene un timbre grave y se asemeja a un ronquido. Si alguno de ustedes ya se quedó dormido, pues este es el momento para darse cuenta que este es un ronco. La sibilancia. ¿Dónde sucede la sibilancia? Esta también es de vía aérea superior, pero tiene diferencias. Esta se empieza a disgregar hacia la vía aérea inferior, y hacia un poquito de las partes más angostas de la vía aérea. Tiene un predominio en la expiración, pero no es el único, puede suscitarse en la inspiración. Tiene un timbre, y esto es lo que hace la diferencia. Tiene un timbre agudo y parece a un silbido. Entonces estas dos vamos muy sencillas. Tercera, el estridor. El estridor sucede únicamente laringotráquea superior, es lo más superior de la vía aérea que puede haber. Aquí no hay parénquima pulmonar cuando sucede este fenómeno. Es un ruido que se presenta agudo, pero es mucho más agudo, y la característica, que es el tono, es áspero, raspa cuando se escucha. En cuanto a los ruidos húmedos, puedo clasificarlos en dos principalmente, que los considero crepitantes o subcrepitantes. Crepitante sucede en bronquios pequeños o en bronquiolos. Los subcrepitantes suceden en alveolos. No importa aquí el timbre del ruido, pues la semejanza es lo que me interesa. Y ambos suenan a burbujas. Solamente que la fase en la que se escucha es distinta. Uno lo escucho al final de la inspiración y otro durante toda la inspiración. Esta es la forma en la que, de manera muy sencilla, puedes realizar la auscultación de los ruidos respiratorios. No olvides auscultar también la voz. ¿Cómo ausculto la voz? Esta siempre debe de ser medianamente intensa y debe de ser incomprensible, de forma normal. Cuando empiezo a tener alteraciones, te voy a mencionar dos ejemplos, como es la broncofonía y la pectoriloquia. Me debo de enfocar en esas características. Mientras la broncofonía se vuelve intensa e incomprensible, la pectoriloquia se vuelve comprensible, pero puedo dividirla en dos. La que no se escucha, que es la áfona, y la que se escucha muy intensamente, que sería la sonora. La que es un cuchicheo, que sería la áfona, y la que se escucha muy fuerte, que es la sonora. Básicamente esto es lo que puedo decirte sobre los ruidos respiratorios. Espero sea útil y nos vemos en la siguiente. Adiós, chamacos.